Үтүө киһинэн күндү истээччилэрим, мин баарын диэн чугас күүһү сахалар туһаналлар диэн кэпсээбитим. Холобура, былыргы саха аал уотун иччитин таҥара оҥостор этэ. Дьиҥэ саха баар суох таҥарата аал уотун иччитэ. Туох буолла да барыта саха аал уотуттан көрдөһөр. Аал уотун аһатар, аал уотун тыаһынан инникитин билэр этэ. Ташкыннаан ол аата суох диир. Ойууттар эмчиттэр бары аал уотунан эмтииллэр. Алгысыт барыта аал уотунан барар. Туохха да алҕаа. Дьэ бу чугас күүс, сахалар хаамай туттар күүстэрэ аал уот өссө биир майгытын кэпсиэхпин сөп. То холобура чугас киһигэ таргылыыр буоллун. Кэргэҥҥит дуу, уолгут дуу, бырааккыт дуу, аймаххыт дуу. Оннук буоллаҕына дьэ олбуоргут иһигэр дуу эбэтэр оһохтоох буоллаххытына оһоххутун оттон баран биир чаас махтанаҕыт. Элбэх баайы алаадьы буһараҕыт уонна дьэ маннык кып-кыраны ордук эмти тута-тута уокка биэрэ-биэрэ кыһыл чох тахсыбытын кэннэ уот иччитэ кыһыл чоххо олорор. Маскын эбэ-эбэ ыалы чааһы быһа ааллыаххар махтанаҕын. Бу саха таҥарата. Махтанарбыт элбэх буолла. Дьэ бу оскуоланы бүтэрбитим бачча сыллаахха, бачча сыллаахха кэргэн ылбытым аал уоппар махтал диэн. Өбүгэм сүдү күүһүгэр махтал диэн. Ыал буолбутум, оҕолорум төрөөбүттэрэ туох үчүгэй киһи олоҕор элбэх буоллаҕа дии. Дьиэ туттубута диэн. Ону барыта былыргы саха аал уотугар махтанар. Табыллыытын дьолун туһугар. Онон туһанаммыт биһи эмиэ аал уоппутугар дьэ биир чаас махтаныахтаахпыт. Ону уот наһаа сөбүлүүр. Дьэ маннык кыратык кыра-кыралаан биэрэ-биэрэ уоппутун эбэ-эбэ чааһа быһа олоробут. Оту кыратык баран кэлэн барыахха кэлиэххэ сөп, онон уопсай туга чаас курдук буолар. Тугу да көрдөспөккө эрэ олох махтаныы. Бу олоҕум, дьолум, кэргэним, оҕолорум, дьиэ туттубутум, бу тиэргэним этэҥҥэ олоробун. Барыта аал уоппар махтал диэн чааһы быһа дьэ уоппун кытта ботугураан махтана олоробун. Оччоҕуна уот иччитэ сүрдээҕин киһини өйдүүр уонна өйүүр. Ол кэнниттэн бу биир чаас ааспытын кэннэ хойут ассыныгар дуу, өйүүнүгэр дуу дьэ бу кыһыл чоххун памятка үчүгэйдик өйдүүгүн. Уонна дьэ бу кыһыл чоххо били иһэр киһигин, чугас киһигин онно ханаа күүһүнэн уган кэбиһэҕин. 10 сөкүүндэ, 20 сөкүүндэ, 30 сөкүүндэ да буоллун, күҥҥэ хаста даҕаны угаҕын. Просто мысленно барытын оҥороҕун. Эн бу чааһы бу махтаммыт буоллаххына, оччоҕуна уот иччитэ хардаҕа ыытан бу киһини ыраастаан барар. Ауратын, салгын кутун, ийэ кутун ыраастаан барар. Эн бу хас сөкүүндэ уот иһигэр тутаҕын киһигин, оччо сөкүүндэ хардаҥа тиийэн ол киһигин эмтиир. Күҥҥэ хаста да гыныаххын сөп. Ханна бары гыныаххын сөп. Уулусса хаама сылдьан автобуска олорон үлэлии олорон хайдах баҕарар. Эн бу биир чаас уоккун аһаттыҥ, биир чаас махтанныҥ, эйиэхэ уотун көмөлөһөр. Дьэ ол курдук куруук киһигин ыраастыы сылдьаҕын ауратын күҥҥэ хаста даҕаны. Төһө кыах тиийэринэн. Эн уот иһигэр кыһыл чоххо хардаҥа иһигэр бу киһигин уктуҥ мысленно кыччатан баран уган кэбиһэҕин. Кыччатан баран холобура. Оччоҕуна ол киһи үрдүгэр хардаҥа түһэр. От иччитэ бэйэтэ булар, Америка да буоллун, Халымаҕа да буоллун, баран тиийэн хардаҥа түһэрэр. Эн дьэ хас сөкүүндэ тутаҕын уокка, оччо сөкүүндэ киниэхэ хардаҥа түһэрэр. Тим бэйэм итинник сүрдээх чаастатык туттабын, эмтиир дьоммун. Ол гынан миэнэ ити мүнүүтүнэн буолбатах дьэ, сүүрбэлии иҥин сөкүүндэ барар быһыылаах. Хайда эрэ киһи сылайар. Ол курдук элбэх киһини үөрэппитим туһалыыр дииллэр. Иннинэн киһи бэйэтэ эмтиир кыахтанар. Чугас дьонун ыраастыыр кыахтанар. Куһаҕан дьаллыктан тэйитэр кыахтанар. Аал уот нөҥүө. Ол иһин этэбин, бу сахалар биһи өбүгэлэрбит улуу дьоннор, улуу өйдөөх дьоннор чугас күүстэринэн үлэлииллэр этэ. Ханнык эрэ ыраах баар таҥаранан буолбатах, үрүҥ аар тойонун буолбатах. Билин хомойуох иһин ити омуктары үтүктэммит үрүҥ аар тойон дии сылдьабыт. Саха итэҕэлэ оннук буолбатах. Саха итэҕэлэ баттыгар баар күүһү. Бу балаҕаныгар баар уотугар кини сүгүрүйэр, ону таҥара оҥостор. Уонна ону үрдээҕин туһанар былыргы саха. Уотун тыаһынан барытын инникитин билэ олорор холобура. Этэр дьэ холобура бу хасын үрэхпэр бултуу барыам, булт баара буолуо диир. Уота таш гынна, ол аата барыма булт суох диир. Оччо барбат. Нэдиэлэ буолан баран эмиэ уотун аһатар, эмиэ ыйытар, бардым диир. Уота тыаһаабата, ол аата булт баар диэн. Дьэ онно кини уот тыаһын истэн, ханнык үрүйэҕэ, ханнык айатыгар туох кыыл өлбүтүн дэбигис былыргы сахха быһаарар этэ. Тоҕо диэтэххэ кини куруук уотун аһатар, уотун таҥара оҥостор уонна уот тыаһынан барытын инникитин сэрэйэн билэр этэ. Улаханнык тас гыннаҕына суох дии, кыратык тас гыннаҕына дьэ сөп курдук диэн буолар. Киһи тылыгар уот наһаа түргэнник эппиэттиир. Бу саха таҥарата уот, аал уоппут иччитэ. Ону ити биир чаас олбуор иһигэр дуу, ханна эмит аты иһиргэ дуу, даачаҕа дуу, бэйэҥ да оһоххор оттоҥҥун чааһы быһа аһатан бараҥҥын, бу кинини ыраастыыр, эмтиир күүс оҥостуоххун сөп. Бу аҥардас Арыгы эрэ буолбатах, ханнык эрэ бу чугас аймаҕыҥ ханнык эрэ уорганы ыалдьар буоллаҕына, сүрэҕэ дуу, быара дуу, бүөрэ дуу, эмиэ ити уокка уган кэбиһэҕин кыһыл чоххо, ханаа күүһүнэн. Хас да сөкүүндэҕэ. 10 сөкүүндэ, 20 сөкүүндэ, 30 сөкүүндэ, күҥҥэ хаста даҕаны. Ол уктун даҕаны ол уорганы уот иччитэ эмтээн барар. Эмтээн барар. Ол иһин этэбин, куруук көмөлөһөллөр чугас баар күүстэр. Ыраах күүс диэн олох атын Атын майгылаах, ыраах күүс атыҥҥа үлэлиир кини. Таҥара, үрүҥ аар тойон атын функциялаахтар. Оттон киһини харыстыыр күүс бу аттыбытыгар баар. Олох аттыбыта сылдьар күүстэр. Олор көмөлөһөллөр биһиэхэ.